Vamos a ir al mercado y vamos a hacer cálculo mental, ¿verdad? Podemos jugar en casa a ir a comprar la leche, el arroz, lo que tengamos en la casa de productos. Pero también podemos hacer movimientos corporales, ¿verdad? Lo podemos hacer a través del ritmo con el güiro. Recuerden que el güiro es una botella de plástico, de agua vacía con una cuchara de madera. Se recomienda que sea una cuchara de madera para evitar riesgos. Y dice así. Tenemos una tía, la tía Marilú, que cuando va al mercado le dicen ulala. Así mueve la cadera, así, así, así. Así mueve la cadera, así, así y así. Movemos la cadera, movemos la cabeza, los brazos, el cuerpo a través del ritmo. Recuerden que cuando son muy pequeños podemos hacerlo tocando a nuestro niño, su cabecita, sus brazos, su cuerpo, las partes que ustedes deseen. Muy bien. Y también podemos hacer un juego, ¿verdad? Un juego que forma parte de un cuidado amoroso. ¿Por qué de un cuidado amoroso? Porque podemos recibir a través del afecto. Entonces vamos a recibir el afecto con el gato y el ratón, que dice así. Un ratón que le va a suplicar, a llorar al gato, y el gato le va a decir que son amigos. Y dice así. Un ratón al saltar con el gato se topó, le lloró, le rogó, no me comas tú, yo no te voy a comer. El gatito le explicó, vamos pues a jugar, que tu amigo soy. Corremos de la mano de mamá, de papá. Mucho afecto también.